Fatimah. Kemana si Buluk? Bang, untuk apa tuh, Bang? Ini. Buat obat, mana Buluk? Buluk! Buluk! Buruan dong lu, Buluk ah. Dulu, Bo. Cebok. Cepetan, udah jangan pakai cebok. Lu mau gua obatin nggak lo? Cepetan ah. Gua jauh-jauh lu, mau dasar lu. Sana. Nih, Buat apain tuh, Bang? Buat obat lu. Buset, emang gua kambing apa? Obat juga, Bang, cuma 2 lembar. Ini mah kebanyakan. Banyak amat sih, Bang. Yang 2 lembar segitu manjurnya, apalagi yang banyak. Katanya lu takut. Susah banget diurus lu. Gua kesian kemana? Nih. Gak, ah. Jangan semuanya. Saka lu. Hah? Separuh buat kambing, separuh buat lu. Abang ada aja. Ayo makan. Gak, ah. Disamain sama kambing. Makan. Udah, Bang, tadi disamain sama kambing kenapa sih? Ah? Entar kalau bayar sama yang ngerasain. Kebanyakan ini, ah. Gua boleh nyari jauh-jauh makan. Mangke itu, lu lupa kan bawa makanan buat empok lu nih dari restoran. Ingat-ingat dikit kalau lagi seneng-seneng. Makan. Mbe. Mbe, mbe. Lu mah kagak batas mbe, lu mah. Sian, Bang. Ah. Buluk, Buluk. Enak kagak, Buluk? Sepet. Apa? Sepet? Sepet. Berarti kemanjurannya udah bikin tambah nih. Ayo makan, cepet makan. Ayo cepet, cepet makan. Abang gimana sih? Ah? Cepet makan, nggak biar belanjakan. Akang. Gigi lu nyangkut itu. Udah cepet makan. Udah, ah. Bang, kasihan, Bang, ah. Makan telan, telan, telan. Kambing kagak dikasih makan tuh. Lah itu kambing ini, ceplaknya enak.